Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Aleksandr. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 464 ja kuna eelmine podcast osutus, kuidas ma ütlen, küttis kirgi ühesõnaga. Lõi arutelu. Tekitas diskussiooni. Ja. Siis pani inimesed ihkama üksteist ja nende maitset ja meid jagama mõtteid aga siin on hästi palju erinevaid mõtteid tuumad. Päriselt viitsid kõik ette lugeda no vaatame jooksult ma saan kõige viimase välja jätta sellepärast et see on Sassi oma ja Sass tuli täna siia okay, nii et saab ise kommenteerida ja. Aga enne veel kui me jõuame Doom Eternalini mis oli see kireallikaks siis YouTube'is Smells Like Racing küsis Mis vahet seal on, et Valheim või Enshrouded on paremad? Müüginumbrid ju näitavad, et rohkem mängijaid tahab pigem Palworldi kui mingit realistlikud survival simulaatorit. Rohkem mängijaid otsivad lihtsaid mänge, mitte simulaatoreid ja Palworldil on piisavalt sügavust, et olla rohkem sticky kui mõni jutumärkides parem mäng. Kui see on tudengite mäng, siis need tudengid teavad parem, mida mängijad tahavad kui suured AAA studiod. Nii. Noh, see, et rohkem ostetakse, ei ole automaatselt kvaliteedi tunnus ja isegi kui ostetakse hästi palju, et see kui on populaarne, siis see teeb lihtsalt kurvaks, et inimesed lepivad niivõrd vähesega ja on nõus aksepteerima niivõrd halba mängu. Minu mõttes on nii, kui me oleme ise ju rõhutanud kogu aeg seda, et... Et me oleme ise selles süüd, et mängutööstus sellises punktis on sellepärast, et me oska hinnata neid asju, mis on päriselt head ja me oleme nõus keskpärasusega ja me arvestamegi mingisugust, see müüb hästi ja järelikult peab olema hea. Aga nagu selles kontekst Palworldis me oleme kogu aeg rääkinud, et see ei ole hea mäng. Aga me populaarne. Kõik, ja, et selles mõttes, et me kõik saame aru, et see on populaarne ja sellest me oleme ka rääkinud, et see on populaarne. Mis oli mingi 25 miljonit mängijat kokku? Et selles mõttes, et nagu Popcorn kinona versus kinosõprus või siis Marveli head filmid ja mis neist nüüdseks saanud on. Ja. Avatarid mõlemad, kõrredi ma blockbusterid läbi aegade top kolmes on mõlemad sees esimene ja kolmas koht, aga kes mäletab neid filme, nagu reaalselt mäletab neid filme? Mina mäletan, et teises osas olid isad. Neid inimesi on ja ma tean siukseid inimesi. Kes mäletab avatari või? Kes mäletas 2008. Aasta avatari, nii et... 2009. Juba pani, siis suub vahet ole, mis järgmiseks ütled, see on ebatähtis. Eelmise aasta kümnend, üle eelmise aasta kümnendi avatari siis. Igal juhul inimene mäletas, mis see on, millest see on ja ta ütles, et iga paari aasta tagant ma vaatan selle läbi uuesti, sest see on üks mu lemmik filme. Ja ära siis räägi sitta uue avatari kohta, sest see mulle väga meeldis ja ma otsin seda väga. Ja neid inimesi on. Ega siis endast räägi praegu? Ei. Okay, pärast, aga ma olin see, kes käis kinos nii esimest kui ka teist vaatamas. Ma olen ka vaadanud nii esimest selles mõttes, teist. Me oleme kõik süüdi selles, et need filmid populaarsed on. Ma olen vist isegi esimest, ma arvan, mitu korda näinud. No näed. Peaks vaatama uuesti esimest ja siis vaatama teist otsa. Ja siis mängima avatari videomängu. Jah. Seda esimest. Milline teine on? See, mis eelmisel aastal ilmus, on teine. Mikus esimene oli? See, mis ilmus aastal 2010 äkki. Minust Ubisoft andis ka välja seda, aga see oli third person mingi action. Okay. Ma otsin selle üles, mis seal nimi aga oli. Rääkides neist nendest survival mängudest, mis ellujäämis mängud siis. Mõnes mõttes see meenutab seda kogu live service värki ka. Et inimestel on ainult nii palju aega mängida neid kuradi lõputuid early access mänge ja siis kui sul tuleb Enshrouded ja Nightingale ja Palworld ja kõik need muud survival mängud, mis välja tulevad on ju, siis kes neid mängib, kui inimesed juba mängivad näiteks parimaid mänge, mis on Valheim, mis on Minecraft on ikka relevantne siia maani. Ja Palworld, nagu ma mainisin varem ka, et inimesed ei lähe sinna survival aspekti pärast. Inimesed lähevad sinna selle nii-öelda sõbrategemise aspekti pärast. et nad tahavad püüda neid pälle ja nad tahavad neid tööle panna ja nad tahavad nagu avastada seda, mida nad teevad, kuidas nad interakteeruvad ja nii edasi. Ja see kõik
see kõik ellujäämis aspektid, need asjad on sinna nagu peale visatud selleks, et mängus oleks midagi peale seda ringi jooksmist ja Pokemonide kinni püüdmist nagu teha. Ja see on võib-olla üks põhjus, miks Palworld nagu eristub ka nendest uutest mängudest ja noh, uuematest ellujäämis mängudest. Aga nii on. Jep. Nii, aga nüüd läheme selle liha ja kartulite juurde. Discordis loolaid küsisid või ütles õigemini, Doom 2016 on nagu tõhus purks. Eternalit ei ole miski pärast olnud tõmmet isegi proovida, ei teagi miks. Tõenäoliselt sellepärast, et see on siit. Okei, see oli lihtsalt, see oli provotseeriv lihtsalt. Katarn kirjutas story jobide ainus argument on see, et 2016 oli Doom Slayeril nii savi kõigest unustades, et seal oli mitu 5-minutilist unskippable cutscene, kus pidid viisakalt kuulama Olivia ja Samuel ja Möla isegi kui see oli Doom Slayeri jaoks karakterist väljas tõsi, gameplay poolest 2016 tüüpide ainus argument on, et Eternal käsib ainult ühte moodi mängida ja ammut absoluutselt kusagil pole, kõik vale weak pointid hävitatavad iga relvaga kakodele suhu saab visata igasugused asju saab rahuga taoliselt tegelasi power punchiga ka oimetuks teha ning chainsaw. Single pip refill on piisavalt kiire, et sul lihtsalt ei saa laskemon otse ja kõik. 2016 on lebom ja igavam, 2016 on parema graafilise disainiga menüüd. Nii palju ma talle luban. Mina arvasin, et 2016 on ületamatu FPS kampeina, aga siin on täiesti võimatu naasada peale seda, kui Eternal ta sõela põhjaks lasi. Eternali soundtrack ka parem vot. No, soundtracki osas võib vajelda igavesti, sest Eternali soundtrack, nagu me teame, ei olnud lõpuni tehtud Mick Gordoni poolt, sest kuskil mängu produktsiooni lõpuosas lahknemiste tõttu ta nagu läks projektist ära ja lõpp tulemus ei olnud päris see, mida ta oleks tahtnud. Seal oli ju põhimõtteliselt see viimased miksid ei teinud tema ja olles natuke muusikutega kokku puutunud, et see viimane miks tegelikult on kõige olulisem asi praktiliselt, sa võid nagu nii palju muuta sellega. Ja DLC muusika ka ei ole absoluutselt lähedal isegi sellele, mis päris mängu, noh, täismängus oli, sest ma just tegin DLC esimese backpacki läbi ja noh, see on nagu Eternali baar on ja siis tiilis vabandust kõikide kuulajate kõrvade ees siin puhul see oli ilusad lood ju saab aru saada ja noh siin jällegi mina olen see, kes mina ei ütle, et Eternal on halb minu meelest, ma rääksin sellel teemal ka Lauriga, kes ka jätis nagu suurepärase kommentaari, millega ma olen ka nõus, et tegelikult Doom 2016 ja Eternal on erinevad mängud. Spoili, see temal. Ma mõtlesin, et see juba... See pikk jutte siis, nagu see on tema viimane point ja siis nagu spoilid ära kõik. No, see lõptulemus ei ole olnud, et see teekond on olnud. Aga mina ei tea, see ei saa lihvitud disain olla, kui mul on nagu korduvalt mitu seksiooni, kus ma saan soft lockida sellepärast, et mul on ämma otsas ja ma ei saa seda mitte kusagilt juurde sellepärast, et kõik vastased on ära tapetud. Nagu ma mäletan, siis kui... Sa mängid valesti lihtsalt. Kui siuksed olukorrad olid, siis mingid üksikud need zombid või kes iganes need seal... Mina olin mingi... Pompsud seal kanksid ringi käima ja siis... Ja võibolla nad lihtsalt ei tekinud sellepärast, et mina olin mingi platformi peal, see oli nagu mingi platformi, mis seksiooni keskel, see oli üksik selline kuradi koht keset, kuradi ma ei tea, tühjust ja siis kõik need kuradi kollid olid otsas, mina olen nagu kuradi ma rel pihus ja mõtlen, tavai, mida ma edasi teen, nagu what the hell, ma ei saa kuskile minna ka sellepärast, et ma ei tea, miski pärast seal oli mingit ämmat vaja, et ma saaksin, mul oli vaja mingi sihtmärk tulistada, et ma saaks selle kuriti ma, mis iganes platformi, mis ünni uue ja siis ma ei saanud seda teha. Ja nagu see... Üldiselt kuskil ümbruses nurkades on alati peidetud need rohelised ämmupakid. Ma otsisin, seal ei olnud nurkadagused ka, see oli lihtsalt üks ümmargune ketas. Võibolla see oli mängu alguses, kui see välja tuli. Võibolla nad tegid selle ilm korda, aga mida. Sisse, sest praegu isegi, kui näiteks sa esimest korda kohtud selle Doom, kes iganes see tüüp, kellel on kilp ja
koerad ja noh, see sarviline Doom, kes iganes ta on, Destroyer, mis iganes Doom guy Doom person they igal juhul Doom they seal on alati kuskil nurkades mingi, noh siplevad ringi need zombid ja siis kui sul saab näiteks shotgun jamma otsa siis sa saad ta juurde minna ja nagu selle saega ära teha ja siis saad oma ammud kätte. Aga võib-olla kui mäng välja tuli 20, siis võib-olla seda ei olnud. Aga ei, see ei ole see. Nüüd ma nagu just, see on täitsa nagu värske emotsioon mul, sest ma mängin praegu seda Doom Eternalit ja ma ei ole sellistes olukordades nagu kinni jäänud. Äkki sa oled parem kui Sten? See ei ole see. See ei raske nii palju kuulja. Mängid kergem raskus astme peale. Normali peal kusjuures. Aga Marauderid. Marauderid. Ja. Nüüd kuidagi suure kirvega vennad. Aga kui see välja tuli, siis eks mul ka ei olnud seda probleemi muidu, sest ma hakkasin mängima ka, kui see välja tuli, siis oli pandeemia, noh, see kuradi karantiin. Ei, no kui see sel töllardama jää kuidagi ei satu nende vendade otsa. Aga see on nagu... See on nii palju situatsioonilisi asju, kus sa saad ennast softlockid, aga sa ei pruugi. See on nagu mul küberpunkiga, kus igakord, kui ma mängima hakkan, siis mul midagi läheb katki, kuskil on mingi bugi, kuskil midagi nagu hüppab maast välja või langeb taevast alla ja alati midagi juhtub, aga noh, teiste inimestega rääkides seda neile ei juhtu. See lihtsalt sõltub sinu, kuidas... How lucky you are. Ma võin öelda, Doom Eternal nagu objektiivselt, ta ei ole sit mäng, ta on lihtsalt pettumust valmistav. Jääme minust ühe teema küll kinni, loeda see kommentaare. Verihamas kirjutas, Eternalis see pikk loo osa oli ima põhiprobleem. Ta ei suutnud olla nagu kõik need 18 plus tundi fun, vaid muutus pika peale pigem kohustuseks lihtsalt lõpuni mäng suruda. See loll üksikisiku vaates hüplemine oli mingis mõttes ka sit valikuna mäng tuli ju konsoolidel, kus puldiga oli ekstra pask neid läbida. Et noh, minu jaoks tabas ka 2016 aasta tuum paremini seda vanade tuumide võlu, kuigi eks sealgi ole tänasel päeval mängides kohti, mis paneme nüüdseks kulmu kergitama. Ühte asja muidugi tasu ära unustada, et Eternalil on kaks lisapakki, mis tegelikult on päris head. Ei ole nõus. No nii, jälle on vastuoluline arvamus. Ja siis see spoilerdatud Lauri kommentaar. Olles keegi, kes armastab mõlemat nii 2016. aasta kui ka Doomi kui ka Eternalit, ma lihtsalt näen neid kui kaks erinevat olevust. 2016 on rohkem selline Power Fantasy üksikis selline kampaania, kus saad terve mängu kasvu ainult shotguniga läbi klõmmide ja saad oma dopamiini laksu kätte. Eternal aga arkaadilikum ja meenutab just kui character action mänge ala Devil May Cry või muu selline, kus sulle ei anta Power Fantasyt, aga sa pead selle ise välja teenima mängu silmis. See loomulikult pole kõigile, sest sa pead mängu rütmis tantsime, selline shotgun only lähenemine siin kohal ei toimi, sest on tarvis pidevalt relvi vahetada ja oma ressursse manageerida. Peale 2016 mängimist paljud lihtsalt tahtsidki kõmmutada ning siis suhkamid saada ja laskemoona taga ajada ja jätsid halvama siis suhkamid saada ja laskemoona taga ajada ja jätsid halvama mängu suhu. Need aga, kes suutsid end panna liikuma Eternali rütmis, leidsid arvatavasti kordades rohkem rahuldus, sest nagu mainisin, too Power Fantasy element pole sulle kerge käega antud siin. Kindlasti nõustun, et Eternal on nüüdini PC mängi, arvan, et pead olema mingi kontroller, sa väänt, et kõrgel tasemel hakka saama. Jou. It me. Samalt ütleks, et kui 2016 on nagu üksikmängi ja kampaania mäng, siis Eternal tundub rohkem nagu mäng, mis tahab mängid pigem panna leveleid korduvalt läbima, et nendes aina paremaks muutuda. Mul sõpru, kes Eternali alla mitu sada tundi pannud ja nad ütlevad, et multiplayerisse on läinud ainult paar minutit, kuna see olevat nii pask. Jah, 2016 nad nii kaua jänata ei saanud, enne kui leidsid, et jõudsid nii-öelda skill ceilinguni. Need aga mu mõtted, näen neid debatte nii palju ja mu jaoks huvitav, et keegi saaks arvata, et kumbki mäng sit. Mu arust lihtsalt kaks erinevat mängu, sõltudes, mis kogemus soitsid. Kui ma tahan peale tööd rahulikult võtta ja paar kolli mättasse lüüa, võtan ette 2016, aga kui ma tahan veidi rohkem gamer moodi, siis enne ta pakub Eternal mulle rohkem rahuldust. Just nagu kui ma tahan mingi tugeva vennaga tüüpidele kannaga näkku lüüa, mängin Jakusat Like a Dragonit, aga kui tahan molli andmis simulaatorit, kus on ise ka tihti kannaga näkku, kus võidud rahuldust pakkuvamad, võtan ette Sifu. Ei ütleks, et üksteises parem lihtsalt erinevad mängud erinevateks tujudeks. Vot siis. Ja siis Sass ütles, et DLC-d on pasad. Esimene vähemalt teist ma ei ole veel alustanud, aga mulle absoluutselt ei istu. Kuigi ma nüüd nagu pärast Lauriga rääkimist sellel teemal, siis ma nagu saan aru. Ja miks DLC-d sellised on, sest sul on nagu uued vaenlaste tüübid ja sul on see mingi fantoom, kes nagu nii-öelda hüppab vaenlase sisse, siis vaenla on kiirem, tugevam ja tal on rohkem tervist, HP-d. Rohkem sponge.
Ja mulle nagu see tundub nagu noh, mitte väga kuidas hea. Loov, nagu seal ei ole loovust, et fantaasia vaene. Ja, just fantaasia vaene, et uued vaenlased, sa pead neile tulistama pähe. Need on need uued mingid halvad vaenlased. Ja siis fantoom, kes lihtsalt teeb juba olemas olevaid vaenlasi tugevamaks, kiiremaks ja siis sa lihtsalt tulistad neid ja tulistad ja tulistad ja tulistad ja tulistad ja siis kui sul valel hetkel ei ole piisavalt seda spetsiifilist relva, seda spetsiifilist ammot, mis selle fantoomi tapmiseks vaja läheb, kui sul ei ole seda ammut, siis ta lihtsalt läheb teise vaenlasse sisse ja siis sa teed nagu uuesti täpselt seda sama värki. Ja see oli minu jaoks nagu nii frustreeriv ja nagu Lauri ütles, et jah, Doom Eternali juurde mina tulin tagasi. 2016 ma mängisin, kui see välja tuli, mulle väga meeldis ja Eternal, kui see välja tuli, ma mängisin täiesti läbi, mulle see väga meeldis, aga ma ei mõelnud kordagi, et ma tuleks 2016 tagasi juurde. Ja, mina on korduvad mõeld selle peale. Eternali mängitavus kogu see nagu võitlussüsteem on nii palju põnevam, nii palju nagu vaheldusrikkam, nii palju erinevaid võimalusi. Aga samas, kui sa näiteks kohtud selle marooderiga, ega sul ei ole väga palju valikuid, kuidas temaga võidelda on. Ja see nagu... Et jooksed eest ära, siis nagu, okei, anna mulle võimalus natuke hinge koguda, ei, tere. Teistega nagu on veits lõbusam, et sa saad erinevate relvadega neid nõrki, nende weak spotte murda on ja katki teha, et sa saad tappa neid erinevate relvadega, aga sul on mingid kindlad vaenlased, kes löövad siin, panevad siin karpi, ja siis selles karbis sa pead nendega nagu võistlema ja see on nagu mäng paneb sulle piirid ette ja ma saan aru, miks paljudele inimestele see ei meeldi, sest noh, kellele meeldivad piirid, et inimestele, kes meeldivad Dark Soulsid näiteks mõnes mõttes ja noh, Devil May Cry, mina ka ei tea, et seal oleks nagu suured piirid, noh, tegelikult on, ma ei ole väga palju mänginud, aga minu teada seal noh, kindlaid vaenlasi saab ainult püstolitega, teisi vaenlasi saab ainult mõõgaga või midagi siukest. See oli siit nende vanakooli Devil May Cry'de puhul, sest DMC-l minu mõelest oli küll pigem lombi. No seal on tõenäoliselt jah, suva. Seal noiti, keda tahad. Peksa, kuidas tahad. Ma saan aru sellest, et nagu kas mäng mängib sind või sina mängid mängu. Et Doom 2016, sina mängid mängu nii nagu sa tahad ja sina paned nagu... Sina oled peremees. Teed nii nagu tahad. Eternal, ta paneb sulle mingid reeglid paika, rohkem reeglid, rohkem piire. Ja siin nagu mitte alati, aga vahel mäng mängib siin, et tema ütleb sulle, et siin selle Marauderiga sa võid teda küll seda selle mingi automaadiga lasta, aga siis see võtab sul pool tundi ja siis ei ole nagu nii lõbus enam, et kasuta pigem neid, see nagu õpetab sulle seda relva switchimis mehaanikat. Doom Eternal ütleb sulle, et you're my bitch now. Täpselt, et püksid alla ja... Käpuli maha. Täpselt, et... väga ideaalne mõte, millega lõpetada meie Doom Eternali diskussioon kahe saate vältel kestnud mõtted. Ärme rohkem räägi. Räägime teistest mängudest. Andri, mida sina mänginud oled? Mina võtsin Tekken 8 demo ette. Sest et demod on toredad ja Tekken 8 näeb arvuti peale mine metsa kui hea välja. Ja mul meeldib see, et seal on isegi mingi 4-5 tegelast lahti. Vist oli 4 ka. Eks siis, et tegelikult saab harjutada küll meie tulevaseks võistluseks, millest me räägime saate lõpus. Ja ultravaidi peal on see mäng väga tuus. Mida sa vaatad seal? Tegelased on siin. Mis ülejand on? Seal on nagu ultravaidi eesmärk ei ole see, et ta näitab sulle rohkem infot. Ultravaidi eesmärk on see, et ta viiks end rohkem mängu sisse. Eks siis ta tekitab selle suurema immersiooni. Et jah, et osadel strateega mängudel ka tegelikult ultravaidi ei saagi kasutada või tulistamismängudel ta ei kuva su rohkem infot, vaid ta venitab ääri natukene pikemaks. Aga lihtsalt, et nagu point on selles, et meil on silmad üksteise kõrval, mitte üksteise peal ja läbi selle me suudame korraga haarata rohkem laiusesse pilti. Ja mida laiem see pilt on, seda mõnusam see mängu kogemus on minu mõelest. Ja Tekken 8 ultravaidi kogemus on väga lahe.
Ja siis ma eile proovisin siukest mängu nagu Robin Hood Sherwood Builders, mis nüüd tuleb 29. veebruar välja. Kus ma vaatasin, et tal prooloog tuli eelmine aasta välja, mis oli tasuta, sellepärast ma kuidagi mõtlesin, et okei, sul on see Robin Hood Sherwood Builders ja siis oli mingisugune alapealkiri veel, et mis mäng see on, miks me selle kohta midagi leia. Aga tuleb välja, et see on see proloog, mis tuli eelmisel aastal ja tegemist on siis ellujäämismängu sugemetega action roleplaying game, kus sa saad ehitada baasi. Saite aru, jah? Kui ma streamisin seda mängu, siis mõtsin skill tree korraks lahti ja siis põhimõtteliselt kõikidel vaatajatel on see, et see ei ole ju survival mäng enam, kui sul see skill tree nagu nii kolossaalne on. Aga seal oli see, et osad nii-öelda mingit iseenesest mõistetavalt leveldamisega seotud asjad, näiteks ala noolega tugevimini laskmine või seljakoti rohkem asjade mahutamine oli nagu skill tree's ära peidetud. Ja selles mõttes on see tuus, et siis vastavalt sellele, mõike sinu mängustiil on näiteks ongi see, et kui sa oledki hoarder ja sa tahad, et sul seljakott oleks suur, aga näiteks mõõgaga sa üldse mängis, sa saadki keskenduda nendele asjadele, mis sinuks olulised on. Aga selle võtt võiks kogu aeg suur olla. Jah, ma tulin täna üle pika ilma seljakottide kontorisse. Aga ta on nagu see ehitamismehaanik on okei, eks siis selles kontekstis sul ongi see oma see baas, kus sa siis saad valida, kas sul on see blacksmith või tahad süüa neile anda ja siis sul on need väike John ja kõik need tüübid annavad siis mingisugused ülesandeid ja mis sa siis nagu tegema pead, isegi mingi lugu on seal. Et ma mängisin seda äkki mingi 3 tundi ja tegelikuses seal olid mingisugused kohmakused, näiteks mingid teatavad võitlusmehaanikalised asjad, kus ma mõõgaga ei saanud üldse võidelda, aga pipuga on siis see, et sa saad nagu selgees ja osta ja siis lased kogu aega. Mis tegelikult oli nagu tuus, sest sa oled ikkagi Robin Hood, sa mängigi ju mõõgaga, sa oled servuudi parim pipulaske. Ja siis see oligi, et minu mängukogemus lõppes selle peal, kus ma aitasin mingi tüübi kivi otsast alla, keda olid siis mingid hundimaskidega inimesed kinni piiranud, kes loopisid mulle mingisugust uimastavat tossu ja siis see pilt hakkas virvendama. Ja, et nagu sihuke nunnu kohmakas mäng ilmselt, mis ja ma ei usu, et ta täis hind hakkab maksma, aga sa nagu lähed sinna teadmisega, et tead, et sul on sõike nunnus ja metsamajakesed ja siis tuleb siis see Lady Marilyn või mis asja. No, mõtlesin kaaga. No, see oli Fortnite, never mind. Siis nagu ajatega juttu ja siis lõpuks on see, et siis kui sa lähed nagu kaklema, siis sa saad tüüpidel pead otsast ära lüüa ja verd lendama. Ja nagu mingi, see on küll vastuoluline natukene. Aga tuus oli selles mõttes, ma arvan, et ma ei striimi seda rohkem, aga ilmselt ma mingi õhtu natuke mängin seda veel. Eks siis 29. veebruar Robin Hood Sherwood Builders. See kõike. Ja. Cool. Enne veel, kui ma uutest asjast räägin, siis lõpetasin ära Like a Dragon Infinite Wealthy. Mängusalvastus ütles, et 75... Teeme koos seda. Mängusalvastus ütles, et 75 tundi. Xbox ütles mulle, et 101 tundi. Siis seega, noh, tarvestavad natuke teist moodi. Sellepärast minust salvestused ei võta sinna seda seksiooni, et kui sa surma saad ja siis eelmisesse salvestusse lähed, siis nagu see kustub ääselt. Ma olen sükkeste mängude kohta, sa pead oma elukaaslased küsima, noh, kaua läks? Sitaks. liiga kaua. Aga hästi lahe mäng on, kui me nüüd nagu sükke tuleme tagasi selle kokkuleppe juurde, et podcastis võime hindid anda lõpetatud mängudele, siis ilusalt 9.10 saab ära anda. Lõpukaklus muutus veits tüütuks sellepärast, et nagu seda tegelast ei olnud mängus üles ehitatud sellisena, et ta peaks olema selline powerhouse, nagu ta seal lõpus oli, et ta peaks olema selline fucking sponge. Et lihtsalt nagu selli rets selline test of endurance, ma lihtsalt nagu seisin seal kohati vahel lolli näoga ja võtsin hitte sisse ja pidevalt müttasin menüüdes ringi, mis ei ole eriti mugavad, kui seal on nagu mingi terve posu, mingid health itemeid ja siis sa lappad seal kõrdi tükka aega, et ei, mul ei ole seda vaja. Jaa, mul ei ole seda vaja, ma tahan sinna kuskil menüü alla minna ja siis otsid neid kõrdi ma neid medikamente, mis su enda tiimi üles taas ellu äratavad, mida oleks, oli väga vaja seal selles viimases kaklusest sellepärast, et sel tüübil olid lihtsalt mingi lampi, kuredi terve toa suurused, mingid attackid vahepeal ja siis kaitsed ennast, aga mingid
tüüp kõrval lihtsalt saab nuga täiesti tühja koha pealt ja nagu see oli veits tüütu, aga sai tehtud. Muus osas väga lahe, nagu väga mõnusa vaibiga rollikas ja story oli siuke mõnus hoidis pinget lõpuni üleval. Et soovitan, kindlasti soovitan. Aga tasub eelmine 7. osaga läbi mängida siis. Mul selle mängu osas on ikkagi vastakad emotsioonid, aga ma arvan, et see on ilmselt sellepärast, et ma ei ole kunagi selle seirega kokku puutunud. Tea, võibolla. Ma arvan, et kui sa selle 7. alustaksid, siis see on okei. Siis juba oleks chill seda mängida. Nagu 7 on ka päris maukas. Üldse veider, et nagu niimoodi... Või noh, tegelikult ei ole veider. Lihtsalt natukene üllatav, et niimoodi olles järjest läbi mängida nii 7. ja siis kohe Infinite World ei otsa, sest nagu tegelikult ei olnud väsita. Et nagu Infinite tähendab 7. lõpus natuke tundsin seda nagu tüdimust, aga see oli tõenäoliselt rohkem sellepärast, et ma surusin ennast läbi, et Infinite Welti alustada teadmistega, aga Infinite Welti nüüd ma sain nagu seda rahulikult mängida, mingi kuu aega läksin ja siis see hästi mõnus oli. Lahe. Aga uued asjad. Kahte uut mängu olen proovinud. Esimene neist oli Balatro, mis on... roguelike deck builder poker. Ma mängisin selle demo Steam festiaal. Festiaal, vabandust. Ja panin ühe õhtuga 7 tundi alla sinna. Wow. See Steam deckis on väga hea nagu lihtsalt unustada ennast mängima seda. See on jaotatud siis noh, põhimõtteliselt nagu igas roguelike'is on seal ka nii-öelda need run'id on ju. Sul on üks nii-öelda see seksioon on kolmeks jaotatud. Sul on small blind, big blind ja siis on mingi modifieriga boss, kes ütleb, et okei, selles see kord sa tohid mängida ainult ühe käe või siin poti mastil ei ole üldse mingid positiivsed omadusi ja mingid siuksed asja. Ja siis sulle visatakse mingi kaardipakist kaart ette, pead nendest moodustama siis erinevaid pokkeri käsi. Sa ei pea nagu viite kaarte välja käima, paned noh, sul on ainult paar, siis viskad ainult kaks kaarte välja, et see on nagu, see on ka asi, mida ma õppisin poole mängu peal. Okei, alguses suhteliselt, aga ikkagi. Siis sinna kõrvale saab veel koguda, osta jokkereid, mis panevad igasuguseid boonuseid ala, et sa saad siit, ma ei tea, sul on igakord, kui sul on mingi paar on selles välja käidud käes, siis siit saad mingit mitu korda nagu seda modifierit juurde ja siis kui sul on mingi teatud seda masti ja mõni jokker on lihtsalt see, et no siin on, ma annan igakord sulle 4 korda rohkem punkte ja midagi siukest. Et seal saab hästi lahedad kombosid moodustada, see muidugi sõltub ka taaskord jälle lakist õnnest, noh nagu pokkeris üldse, aga täpselt samamoodi nagu roguelike'ides on ka see, et seal vahel mõne jooksu puhul lihtsalt õnnestub kokku koguda need kõige paremad boonused ja muud tööd ja vahel ei õnnestu ja siis mõtled, et KT, fuck, eelmine run oli ikka nii hea, see kord ei lähe hästi. Aga nagu need mängud ise, noh, no, vastavalt siis need blindid ja bossid ja kõik need eraldi seisvalt on need hästi pisikesed ja hästi lühikesed võrdlemise, siis ongi nagu hea kogu aeg stackida seda peale. Fine, ma teen ühe roundi veel ja natuke ühe mängu veel ja niimoodi need tulevad need tunnid päris kiirelt ka ette. Ja siis seal on veel tarokaarte, mis lisavad boonuseid ja seal on mingid planeedikaartid, mis nagu lisavad leveleid sellele vastavatele kättele, et sa saad, sul on mingi level 2 paari, see level 3 2 paari, et mida rohkem nagu sul levelid on, seda rohkem tal on juba eos see korrutaja punkti summal olemas ja hästi mõnus, hästi lahe, hästi mõnus. Steam Decki peal. Joh, ei tegu hea. Aga ta on igal platformil olemas. Ma soovitaks seda. Kui ma mängisin seda Steam Decki peal teel Pärnusse, siis minu kes küsiti, sul on siuk asja ja ikka mängid kaardimängu. Selle jaoks ongi see just kõige parem. No jah. See on siuke full handheld. Ma ei laskunud sellesse vaidlusesse, mida ma tean, et me ei suuda võita. Miks sa mängisin täiskasvanute mänge GTA 5, kui nad sõitad autoga ringi, tulistid inimesed. Fuck yeah! See on mäng, Võitsub pärsis, kui hea mängna.
ei, mingi koordid, juu. Mine mängi kuridi Windowsi peal soliteeri nahvõina. Joo. Ja teine asi oli Penny's Big Breakaway, mis on siis Sonic Mania tegijate platformikas. See on siis 3D platformikas sel korral. Oled mingi chick kuskil kuningriigis, lähed teed kuningale talendi showd, aga sul on miski pärast elus joojo, kes sööb kuninga riided ära ja siis sind hakatakse taga ajama. Ja siis sellest ongi, et hüppad läbi levelite ja kogud mingid münte ja muid asju ja põgened pingviinide eest, kes tahavad siin vangi pista. See on see jojo mäng, mis oli see on jojo mäng, Nintendo Directil. Nintendo Directil kuulutatud välja, aga see on ka igal pool olemas. Ma okay. mängin Xboxi peal seda. See vibe pealt meenutas mulle kuidagi ja Hat and Time'i. Võib-olla. Ma ei ole seda mänginud, aga eks nad... I guess, võib-olla. Et noh, ka peatagel on tüdruke, siis see gimmick, mängu gimmick on nagu natuke veider, et jojo, nagu kus on minu 90-ed on. Ja, saad jojoga rünnata, mingit kaste puruks teha ja siis igalt poolt kinni võtta ja mingi lipu enda varraste küljes kõikuda ja õhus lihtsalt endal platformi teha ja selle peal sõita ja igasugused. Seal on hästi palju erinevaid trikke ja mul on selline tunne, et nagu selliste mängude puhul sa pead olema lihtsalt veitsna ju niimoodi, su aju peab olema build different, et kõiki neid komposid hoomata, mis seal saavad olla, et nagu kui mina kogemata sõidan kuskilt ääre pealt alla, siis on nagu mingi 1/10 juhtudest, kui ma saan tagasi kuskil ei kukku auk, siis ma eeldan, et kui sa nagu oled selline ekspert, siis sa mingi 9/10 oled, okei, ma nüüd hüppan mööda seina, hüppan tagasi, siis teen siia selline väikse tireli juhus ja siis hüppan siia platformi peale, et nagu mina ei suuda. Aga muidu on fun, nagu seal on hästi palju neid erinevad viise, kuidas levelis edeneda ja see on lahe. Ma olen sellest mängude puhul võib-olla me oleme lihtsalt liiga vanad, et me ei suuda nii kiiresti. Võib-olla seda ka, jah. Aju on lihtsalt selline mush. Jah. Blõh. Et selle asemel, et sellest mänge mängida, siis mängime strateegiamänge ja pokerimänge ja... Jah. Selline. Traagus on hea, reis. Fucking crazy. Aga selle Palatro kohta küsimus, et kas mängude vahel teed ka midagi, kas see nagu käid kuski? Sul on pood, kus sa saad osta neid erinevaid jokkereid ja neid tarokaarte ja neid planeedikaarte ja lihtsalt mängukaartega, kus on juba mingi boonus küljes võib olla. Aga muud midagi. Okei, sest see meenutas mulle veidi seda inscriptionit. Mis on ka kaardimäng, mis on ka selline väga, väga uuenduslik lähenemine üldse mängitusele kõigele. Aga see inscriptioni, peale seda kaardimängu, mis tegi seda huvitavaks ja põnevaks, on ka see nagu vaheline story ja kuidas see need asjad seotud on ja kuidas ta nagu, kuidas see murrab neljandat seina või? Et nii lahe. Ma ei ole seda lõpuni teinud, aga soovitan igal juhul kõigile, et see on see, miks mängud ägedad on. Üks põhjustest, üks mängudest, mis näitab seda. Jah, mul oli kunagi, mängisin selle inscriptioni tema ja mõtlesin, teem, seda peaks mängima. Me oleme aastas 2024, on kõrdi, märtsikuu on kohe käes ja siis ei ole ikka veel mänginud seda. On tõesti kohe märtsikuu käes ja päris depressiivne. Suht perses. Tähendab seda, et meil on ju 1/6 aastast läbi ja... Selle on vaata Twitteri konto lausalt, et kõrdi ja palju... Mitu päev on jõulud enne? Year progress või, midagi siis. Oota. Kõle ära aja nutma, niigi on raske. Oota, ma tahan näha, kas year progress. 2024 on 15% kolm päeva tagasi seisuga. No jah, pole paa. Veebruar on lühem, aga tõsi asi on see, et... Elu on kurb ebaõiglane ja siis sa sured. Jaa. Aga mitte täna. Aga miks mitte täna? Kas kellegel ei olnud mingi lugu sellega? Miks mitte täna? Jaa, ma kuskil just jagasin seda. See on Metsakutsu ja Genk. Oh, jaa, muidugi. Ma kuulisin ka. Aga see lugu on mingi 15 aastat vana. Jep. Aga miks mitte täna? Miks mitte täna? See oli hea ja seal oli kuriti selle... Nende... legendaarse selle plaadi peal. Jah. Sass, sinu mängud. Tere. Ilja juba. Tere taas. Me oleme mingi kõrdi pool tundi inni juba võibolla. Ootamatult eelmisel nädalal Game Passi tuli Dead Island 2.
mis oli mul, noh, see on ka üks tuntud mäng, mis oli mingi kaua 8-9 aastat arenduses või. 2014 tuli vist esimene trailer, kus mingi tüüp jooksis... Kuskil seal vendis, jah? Rannal on ju ja mingi äge, siis zombid hakkad siit jooksma ja nii edasi. Ja siis ma olin nagu, okei, okay, Detailand 1 meeldis mulle väga. Hästi lahe trailer oli see. Ja. Sellest trailerist oli ka inspireeritud Goat Simulatori trailer. Jah. Sest Detailand 1 trailer oli ka üli äge see, kus aegluubis tüdruk kukkus seal. Ja... Dramaatiline. Ai, siis... selle Detailand 1 traileri järgi oli inspireeritud ja siis nad tegid kahest ka veel eraldi traileri. Ja. Aga noh, Detailand 1 puhul oli see, et mäng oli täiesti erinev trailerist. Absoluutselt nii tooni kui ka nagu vibe ja atmosfääri poolest, et trailer oli lihtsalt haipimiseks. Mm. See oli ikka retse, sorry, ma segan vahel, lihtsalt nagu mingi siuke melodramaatiline, kõredima aegluubis, aeglane muusika ja siis tuleb kõredima mäng välja ja see on, how do you worry, bitch? Et Dead Island 2 on selles mõttes ka sama traileri värkiga hakkama saanud. Trailer oli täiesti teissuguse vibe'iga kui mäng ja mina ei oodanud. Ma jälgisin selle nagu üldse elukäiku, nii-öelda arendust, et millal tulevad uued uudised, kuidas see nagu mäng hüppas ühelt stuudiolt teisele ja kuidas see kõik aru saamatus oli ja siis üks hetk tuli, et tuleb järgmisel aastal. Ja siis ma mõtlesin, okei, see meenutab nagu Duke Nukem Foreveri olukorda, kus on, oleks tunda, et mängus on nii-öelda mingid vananenud üle eelmise studio poolt välja mõeldud mehaanikaid ja algatusi, mis on nagu uue studio poolt kuidagi halvasti integreeritud lõppmängu. Aga lõpuks mulle väga meeldib. Ja, mis osa sulle sealt meeldib? Mulle meeldib crafting ja kuidas sa saadki mingist rõvedast lihtsalt pulgast teha mingi tuli see kurika, millega sa paned neid vaenlasi nagu põlema ja mulle meeldib see, noh, ma tahan nimetada seda Alchemy Engine nagu seldas, aga noh, see ei ole see, see on lihtsalt nagu see keemilised interaktsioonid, mis on, et kui sa paned, kui sa lisad elektrit veele, siis sa tekitad nii-öelda trappi neile ja siis nad surevad seal ära ja siis mulle meeldib nagu pigem just see osa. Et visata neid katuselt alla, mingi hüpata. See nagu esimeses mänguski teises Dead Island 2 on overpowered as fuck. See, et sa hüpad ja siis lööd neid jalgadega ja nad lihtsalt lendavad minema ja pool seda health bari ka läheb kaob ära. Ja no, kogu see nagu nende zombide nii-öelda ringi viskamine on see, mis mulle meeldib. Ja no, mul on vist mingi 40% mängust juba tehtud, et ma suht iga vaba hetke mängisin seda, natuke tunnen juba, et relvad on samad, suht kõik, nagu ei ole enam seda dopamiini, kui ma mingi tuut relva leian. Ma tean, et see on täpselt sama nagu mis mul oli, lihtsalt paar numbrit on juurde tulnud sellepärast, see on nagu järgmine level või mis iganes. Et nüüd nagu see on veids igav, et ma nüüd teen veids ilmselt mingid storyd, ilmselt mingid sidequeste ja siuksed asju ja võibolla püüan leida mingid unikaalseid relvi, et neid vist saab leida end pärast mängu lõpetamist, midagi siukest ja need unikaalsed relvad on need, mis nagu oleks järgmine loodi nii-öelda sam ja lõpp, nii-öelda endgame võib öelda. Ja mis mulle veel väga meeldib, on seifide süsteem. Et ümber, üle maailma on paigaldatud igasugused seifid või lockboxid, kuidas need kastid. Ja see on mingi postman's lockbox. Ja siis selle kirjelduses on the postman has the key. Nii et sa pead mööda, seal on nagu pool avatud maailm, on siuksed huubid, kus sa jooksed ringi ja sa pead kuskil üles leidma selle postiljoni ja ta on mingi buff zombi, tal on eraldi nimi, et a postman või mingi corrupted postman või mis iganes, ta ei ole mingi lihtsalt jooksev zombi või mingi mis iganes tavaline nimetus, tal on mingi omapärane postman nimi. Craig postman, no midagi siukest ja siis sa pead ta ära tapma ja siis tal on need võtmed.
Ja kui sa ei loe neid kirjeldusi ei võtmetel ega logboxidel, siis sa võib-olla ei saagi aru, mis võtmed need on. Et jumal teab. Aga siis sa saad aru, et okei, et ta on nagu postiljon, et ilmselt see on seotud mingi postkastiga kuskil. Ja siis niimoodi saab 1+1 kokku panna ja see mulle ka väga meeldib, et näiteks mingi politseiauto, sellel on safe kuskil kinni ja siis ma näen, mingi erinimeline zombi, kes on politseinik. Ja siis ma mõtlen, okei, ilmselt ta on seotud kuidagi selle safe'iga ja siis ta teda on veits raskem nagu ära tappa, ta troppib neid võtmeid ja siis jälle paned 1+1 kokku ja lähed sinna. Mõnes mõttes natukene meenutab mulle Zeldat, kus sa ka pidid nagu natuke üks samm niimoodi ette mõtlema ja mingid sellised väiksemaid mõistatus ise lahendama ja mitte see, et mäng sulle ütleb, et find these keys, mingi leia need võtmed siin ruumis. Et nii see ei ole, et sa pead ikka ise kuidagi välja mõtlema ja noh, see mulle meeldib. Et võib-olla ma lihtsalt ootsin seda mängu nii palju ja siis see mulle väga meeldib. Et see on nagu veits selline Stockholmi sündroom, et teem, päris hea mäng. Võib-olla see nagu, võib-olla kui ma teen selle läbi kahe nädalaga ja siis kõik, siis ma ei jõua sellest ära tüdinenud ka. Mina olen sellest mängustumise esimesed 3-4 tundi mängid, mulle ka meeldis, aga millegi pärast ma rohkem ei viitsinud. Fuck. Ma täna vaatsin just, et kret äkki peaks uninstallima, ma tõmbasin see, mis ta oli eelmine nädal tuli või? Pole kordagi tööle pannud muidugi, siis mõtlesin, et fuck, nagu tegelikult ma ei pea ju kõike mänge proovima, mis sinna Game Pass jõuvad ja mis nagu mingi killukenegi võib olla pakuvad huvi, aga nüüd kõrid selle jutu peale tundub, et fuck, ikka tuleb ära proovida. Ja kindlasti parem kui esimene mäng, ma ütlen nii. Dying Lightist ka erinev. Ta ei ole nagu... Kummas sa nüüd räägid esimest või teisest? No põhimõtteliselt mõlemast. Need kui esimene teine on ka kaks väga erinevat mängu. No jah, aga kui nad tulid enam vähem koos välja, ja siis kõik ütlesid, et Dead Island on sit ja Dying Light on see zombi game, mida sa pead mängima, sest see on parem. Tegelikult nad on erinevad mängud. Dying Light 1 oli väga hea. Jah. Mulle väga meeldis, 2 on kohutav. Olen nõus. Ja noh, Dying Light 2 ja Dead Island 2 on ka nagu kaks eri mängu erinevad. Ja noh, mis mulle ka meeldib, on muidugi see maailma design ka. Et sa saad, noh, seal on, see on nagu Hollywoodis LA's tehtud või midagi siukest ja sa saad filmistuudiotesse minna ja vaadata, kuidas nagu need seest on tehtud, kuidas need celebritid seal elavad, nende majades on kõik need zombid ja kuidas nagu need majad üldse välja näevad seest ja väljast ja kuidas need tänavad ja kõik see, et ma ei ole kunagi nagu USA's käinud Hollywoodis kus iganes, et nagu muidugi noh, mängudes oled näinud, aga ma olen suht kindel, et see on nagu realistlik siuke depiction, kuidas nad näitavad seda. Pooled inimesed on ka sellised. Ja. Ilma ajudeta ja mädanevad veits. Mobiil käes. ja üks asi, mis ka mind pani imestama, on see, kui hea, seal kui sa leiad mingi no, mis on note, mingit noti kuskil, et mingi tekst on kirjas, siis kui hästi on tehtud vibratsiooni heli, kui sa selle üles võtad, nagu oleks mobiilitelefon kuskil. Ja siis kui alati, kui ma mängin mängu, kui ma mängin seda ja ma leian mingi noti üles, nagu korjan see üles ja siis kohe nagu vaatan, telefoni tuli midagi või? Siis ei, see oli lihtsalt vibratsiooni heli kõrvaklappides. Igal juhul, jah. Isegi kui paar tundi mängida, ma arvan, see vibe on cringe. Eriti peategelane on cringe as fuck. Nagu aga seal vist ongi see, et vahet ole, millised tegelase sa võtad, ikka on cringe. Mina valisin, no ma ei teadnud, ma valisin, ta on nagu latinoameeriklane. Ta nagu siuke, noh, räägib hispaania keelt vahel. Ma olen mingi amigo, abuelita, bla bla bla. Ja siis üks järjekorda mäng, lihtsalt woke as fuck. Üks karakteritest selles majas, kus sa lõpuks nagu, kus on sinu esimene baas, on vana Mehiko vanaema. Ja siis ilmselt, kui sa valiksid teist karakterit, siis tal oleks eri inimestega nagu eri dialoogid ka. Sest selle, kuna see on Mehiko vanaema, ta on mehiklanne ja sina oled ka nagu latino taustaga, siis nad nagu teevad banterit nagu selles stiilis. Mitte nagu tavaline white guy räägiks mingi tädiga, aga neil tuleb mingi eri dialoog sisse. See on väga, noh, väga tekitas siukest immersiooni, väga, väga hea oli. Et ilmselt kui sa valiksid nagu mustanahalise karakteri, siis võib-olla tal oleks selle mustanahalise tüübiga mingi teine vestlus kui mul oli. Ja see nagu mulle ka meeldis, et
Vaatsin mingi ühe kiire guide'i videot YouTube'ist, et kuidas mingi top 10 tricks enne Dead Island 2 alustamist. Ja see aitas mul ka mängu ilusti alustada ja... Top 10 tricks, kuidas suheldada Mihiko vanaemaga. Mis mulle selle mängu puhul meelde jäi, oli see, et ta nägi graafiliselt väga tuus välja. Nagu sihuke hästi kontrastne saturatsioon oli peale keeretud ja lihtsalt nägi räigelt hea välja. Aga ta ei olnud nagu liiga. Jaa, aga ja ta jooksis väga hästi. Ja mul on Xbox Series X ja 60 kaadrit... Noh, ma eeldan... Ma räägin arvuti pealt muidugi, aga... No, arvuti pealt ka, jah. Mina mõnetan sellest mängust ainult seda, et ma vaatasin esimest gameplay trailerit, sest ma olin lihtsalt... Nii see on. See sõltub väga sellest, mis seal on skillid ja asjad, mida sa saad peale keerata. Peale panna, kui sa levelid, saad levelid juurde. Ja siis, kui sa valid nagu valesid sinna, siis mäng on... väga siuke kohmakas, see võitlussüsteem on sõits kohmakas, aga see, kuidas zombid reageerivad sinu löökidele ja see gore-süsteem ja sul on nagu kehaosades süsteem, et sa saad mingi jalgu neilt alt ära lüüa on ju, või pead nagu lüüa ja see on nagu hästi tehtud ja igatahes ma saan sellest palju rääkida, aga mulle see meeldib, mul on mingi 14-15 tundi võibolla juba peal, kuskil 40% on tehtud vaikselt hakkan tüdinema, sest relvad on nagu loot on otsa saanud. Loot on siuke, et mul on ühed ja samad relvad ja ma saan lihtsalt rahaga neid nagu paremaks teha ja siis ongi kõik. See on päris naljakas, sul on nagu maailma õppi ja siis ikkagi seda rahal on väärtus. Jah, seal on üks trader on Carlos, kes ka lihtsalt seisab ühe ja sama koha peal ja sa lihtsalt tulete juurde, annad talle raha ja ta annab sulle relvi. Ja siis ongi, et noh, nad pidid ilmselt kuidagi seda mängumaailma integreerima neid Karluseid ja Karluseid ja vanamist. Metacritic ütleb, et 73 on keskmine. Visuaalselt on okei isegi. Visuaalselt on väga hea ja need näod ja näoilmed ja kuidas nad räägivad ja see valgus ja kõik see on väga väga hästi tehtud. Ütleks, et jah, kui teile meeldis Dead Island 1, siis kaks on kindlasti parem. Või Riptide, või Dead Islandi MOBA, või Escape from Dead Island. See MOBA oli ka tõesti. Seda MOBAt misegi proovisin. Või see, mis iganes, see 8-bitine mingi minimäng, mis veel ka eksisteeris. Jeesus Kristus, kes arvas, et see on frantsiis? Nüüd on. Võib olla viimast korda. Loodame. Mis veel? Mis veel? Last Epoch, see sama Diablo / Path of Exile'i konkurent nii-öelda, lõpuks otsustasin, et proovin selle ära ja ütlen, et on tunda, et see oli Early Accessis ja ma ei tunne, et see oleks nagu mitte Early Accessis veel, et selles mõttes kõik töötab, kõik on äge ja see minu meelest Diablo 4, aga seal on minimaalselt mingit ühildust, et see on Diablo-like, aga Diablo 4 on ikka täiesti teine mäng, et see on, sellel on rohkem, palju rohkem ühist Path of Exile'iga. Ja mingid stoorid, maailma ülesehitust, mingid karakterite ülesehitust, mitte midagi ei ole. Ma ei saa absoluutselt aru, mis selles mängus toimub. See on mingi ajas ringi hüppamine, mingid järgid, värgid. Võibolla ma ei loe piisavalt asju juurde, võibolla ma ei kuidagi ei süvene sellest nendesse dialoogidesse, mis ei oska lugeda. Võibolla ei oska lugeda, võibolla on pime, võibolla on düsleksiline, mis iga, ma ei tea. Aga igal juhul ma absoluutselt ei saa aru, mis toimub. Ma tean, et ma hüppan mingites erinevates ajaperioodides ringi ja tapan maenlasi ja see noh, skillid ja mängitavus ja kõik, mis võitlussüsteemiga seotud on nagu parim. Ma ütleks, et parem kui Diablos ja parem kui Path of Exile'is. Kas sul on lõbus? On. Siis sul ei ole vaja aru saada. Siis on suva joo. Väljaratud nagu, noh, kõigepealt story, mina olen siuk story inimene. Mulle nagu meeldib, kui on ilus huvitav maailm ja mingi käik üles ehitatud. Ja teine asi on see, et kuidas ma ütlen, maailma kaardid, noh,
see, kus sa oled, kus sa ringi käid, absoluutselt tühi. Absoluutselt mitte midagi ei toimu. See on nagu koridorid, kus on lihtsalt paigaldatud vaenlaste spawn pointid ja nad spawnivad siin ja sa tapad need ära. Ja ongi kõik. Seal ei ole mingid kirste näiteks. Just, kuidas need? Kirsted, jah. Jah, et neid ei ole näiteks. Neid on mingi kaardi peal on üks, kaks ja nad troppivad sulle kulda. Mis näärad? Kuidas ütled kirstude kohta? Kirstud, noh. Ei, ma mõtlesin, et kirstud on ainult need, kuhu nagu inimesi pannakse. Sa mõtled, Koffin ja Chest. Ja, ja, ja. No, eesti keel on vaene keel. Okay. Ja aardekirstid. Aardekirst. No, surnukirst ja aardekirst. Aga kui surnu maati koos aardega, mis ta siis on? Aarde surnukirst. Surnu aarde. Surnu aardekirst. see mulle nagu... See on see Dead Man's Treasure. Absoluutselt tühi maailm ja story on ka tühi. Et see võiks olla mingi lihtsalt grey box, mingi hall kast. Kus on paigaldatud vaenlaste spawn pointid ja siis sa nagu jooksed ringi ja tapad neid. See tapmine on ülipõnev. See need skillid ja kuidas sul igal skillil on oma skill tree ja mida rohkem sa seda skilli kasutad nagu Morrowindi stiilis, mida Oblivioni stiilis, mida rohkem sa seda skilli kasutad, seda tugevamaks see muutub. Kui konteksti väliselt võtad, siis see on tsitaat, mida saab kasutada mingis Interview with a Murderer ja dokumentaalis. Stoppine on ülipõnev. Ja miks sa tapsid need 25? Ei, ülipõnev. Ülipõnev on nagu. Lugu on arva, kui oli lihtsalt see. Peasid keegi võtta seda kontekstist välja. et mul on, ma mõtsin üks hetk, see muutus nii kavaks, sest ma ei saanud viisavalt nagu XP'd või mingit progressi kätte ja mõtsin, okei, mul on vist pool tundi veel, et seda refundi küsida. Siis ma mõtsin, küsin ja ei küsinud, läksin edasi ja oli ülipõnev. Ja nüüd täna hommikul, kui ma mängisin jälle, siis ma mõtsin jälle igav. Ja siis see tundub, et see läheb niimoodi lainetena. Et kui sa saad mingi uue nagu võimaluse mingit skilli levelida, sest sul on alguses ainult kaks skilli, mida sa saad levelida. Kõik ülejäänud on lihtsalt samad skillid. Kui sa saad uue võimaluse, siis nagu muutub põnevaks. Sa saad mingit plussikesi vähemalt natukene. Aga nüüd ma ei saa leveleid piisavalt, sest ma olen juba mingi level 30. Vaenlased annud väga vähe XP'd. Ei ole nagu... nii põnev ja skillid ka ei leveli nii kiiresti, nii et ma lihtsalt jälle tund aega mingi jooksin ringi ja lihtsalt tulistasin vaenlasi ja nagu ei saanud mitte ühtegi plussi ja ma mõtlesin, okei, see on nagu jälle igav. Et ma ootan järgmist hetke, kuni see nagu jälle läheb üles, võibolla peaks nagu mingit sidequestu tegema, sest nad annavad nagu rohkem XP'd või midagi, et ma ei ole nagu sellest vist mängu loopist, see noh, loop, sellest võibolla ei ole veel lõpuni aru saanud, kuidas seda nagu enda jaoks tööle panna, et põnev oleks. Sa ootad seda hetke, et see saaks öelda, just when I get out, they pull me back in. Sest noh, näiteks Diablo 4, kui sul on igav, siis mul on vähemalt story huvitav. Mind huvitas see, mis seal maailmas edasi juhtub, mis Lilith hakkab edasi tegema. Aga seda on esimene kord ju. Ja seda, noh, Diablo 4 üks see kord pea rohkem mängid. Ja kui see ma... peale lugu ju Diablo 3 ja Diablo 2 alles algasid. Pead lugu paned kinni, siis paned kinni ja võtad teise mängu. Me oleme rääkinud sellest. Tiitrid. Ota, see on nagu Alt F4 või? Mis sa siis nagu pead tegema? Tiitrid, Alt F4, uninstall ja install next game. Steam roulette. Seal on kus juures juhke funksioon. Game Passis on ka. Game Passis ma tean, kus see Steamis on. See on, ma ei tea, mingi backlogi. Kuskil eraldi pead võimalik ka võtta. Okei. Okay. Annad kõik enda Steam'i konto access ära ja ta annab selle. Ei, no võtta siis üks suvaline mäng. Igal juhul. Ja. Ülejäänu minu. Me puhta mehaanika poolest Last Epoch on super. Aga kõik ülejäänd vajab veel kindlasti tööd. Väga early access. Äkki see ongi see, et nad on nagu mingisuguse asja saanud tööle ja nüüd hakkavad kõik muid asju seal peale ja täiesti oma ka lihtsalt tegi küsimus. Aga see on 1.0. Miks nad tulid early accessist välja siis sellisel juhul? Jah, et võibolla nad arvavad, et story on siis piisavalt tugev. Ma ei ütleks, ma absoluutselt ei mäleta, kes neist karakteritest, kes on, miks ta on selles mingi aja perioodis ja mitte seal. Kes ta on, miks ta on? Jumal teab. Millal ta on? Igal juhul, jah. Ning viimase asjana. Ja tegelikult seda mängu ma olen mänginud viimased kaks kuud
Jeesus Kristus. 3 kuud, 4 kuud. See on siuke roguelite city builder, village builder, kes see külaehitusmäng. Against the Storm on selle nimi. See on ka Game Passis olemas. Selle mänguga on nii huvitav lugu, et see oli mul Facebookis reklaamina kogu aeg. Ja ma mõtlesin, et see on fake. Ja seal oli mingi suur mutt loom, selles mõttes mitte vana naine, ja suur mutt siuke mullast väljaspool mingi kraapis seal mingid inimesi või midagi. Ja ma mõtlesin, nii veider mäng. Miks siukest feiki teevad? Ja siis ma lugesin, okay, mingi PC Gameris oli selle kohta artikkel, siis oli uudis, et see tuleb Game Passi ja siis see tuli Game Passi ja siis ma mõtlesin, okay, kas turundus Facebooki reklaamid päriselt hakkavad tööle, et kas ma proovin seda mängu. Siis ma proovisin, siis see mulle nii meeldis. Siis ma mängisin seda nüüd mingi 3-4 kuud. Selle loogika on see, et see on nagu keset maailma sul on suur torn ja sa oled mingi külameister, ehitaja inimene, kes läheb sellest tornist nagu kaugemale läbi külade ehitamise. Sa lähed mingi 4 sammu edasi, ehitad küla ja sa pead mingid käsklusi, kuninganna käsklusi täitma. Kui sa täidad need ära piisavalt kiiresti, siis see küla jääb ellu ja siis sa lähed nii edasi. Ja niimoodi see roguelite element nagu viiakse sinna sisse, et kui sa teed küla ilusti lõpuni ära, täidad kõik käsklused ära, siis sa saad rohkem nii öelda neid endgame punkte. Mida sa saad kasutada näiteks uute retseptide jaoks, uute valikute jaoks ennem mängu alustamist ja nii edasi. Ja niimoodi see läheb edasi. Sa saad iga küla puhul valida raskusastet. Sa saad nagu vähem rewarde. Yeah. Mm-hmm. Ja tegu ma eeskusel kohe lambista ühendamist, mis on hea. Ja sa saad nagu neid aardeid rohkem, aga vähem kui on väiksem raskusaste, mida suurem raskusaste, seda rohkem nagu seda kiiremini liikub see aeg, kiiremini sa pead neid käsklusi täitma ja seda vaenalikum on keskkond ka. Ja vaenalikumad on need külaehitusprotsessid ja maailma avastamisprotsessid seal külaehitamismängu osas. Et see oli minu siuke zen mäng, nagu neid nimetatakse, kus ma lülitan mingi oma lemmik podcasti sisse. Ja mängin seda lihtsalt ilma muusikata, ilma helita, lihtsalt klikkan ringi. Ma ütlen vahele, ma olen ka seda mängu väga palju mänginud ja mulle see väga meeldib. Ja. Hästi väga hästi töötavam ülesehituse ja mehaanika ja kõikide nende erinevate elementidega, millele sa keskenduma pead, et need on väga palju, aga kõik on nii loogilised. Just see, et kuidas sa erinevale rassile pead tähelepanu pöörema, siis mida sul erinev rass teisiti teeb ja siis kuidas sul need asjad väikselt lahti lukustavad. Kuidagi saasid mulle ka nüüd isu peal, ma tahan seda asja mängida. Ma vaatsin, mul on 70-80 tundi juba seal. Okei, siis ma olen ikka vähem. Ma olen vist mingi 20-30 tundi seda mänginud. Aga tulles veel sinu jutu algusse tagasi, mina jäin ka Facebooki reklaami ohviks ja töötas. Ma ossin selle. Erinevalt sinust ma ossin selle omale. Steamis siis. Jah. See on millegi pärast oli kuskil, et jah, et soovitame Steam Decki peal ka mängida, aga see Steam Decki peal ei, võibolla siis kui nii palju nagu igal pool klikkimist ja hiirega. Mul läks 20-30 tundi ainult arusaamiseks, kuidas nagu see kogu retseptide süsteem töötab, et mis on millega seotud, kes vajab mida ja siis ma vaatasin kogu aeg kõrvalt neid. Ja mul läks ikka väga palju aega ja siis ma mängin kolmandal raskusastmel juba. Okei. Et see on siis pioneer, mis iganes see kolmas. Aga ma praegu tunnen, et ma pean järgmisele raskusastmele minema. Aga ma ei ole piisavalt hea. Ja siis ma nagu ei taha, aga see eest, kui ma ei lähe, siis ma saan liiga vähe neid aardeid sealt pärast külade ehitamist. Et ma ei saa nagu upgrade osta ega midagi. Ja siis ma nagu mängin, aga see roguelite nii-öelda lõputu osa, mis läheb järgmistesse aastatesse, seisab. Nagu ei arene selles osas. Mulle just, mis mängisin mitte küll kõige raskema, aga äkki teise raskusastme peal ja mulle just nagu meeldis see, et ta ei olnud nagu raske,
Et ta ei olnud, sa, nagu, ta ei tekitanud stressi minus ja vahel mul on vaja mängu, mis ei tekita stressi minus. Et ma tahan, et mäng teeks mulle pai. Sa oled tubli, Andri, sa saad hakkama. Enamäe, jah. Et sa ei pea nagu pingu. Sellepärast oligi sen mäng. Mm. Aju pärast mingi pikka tööpäeva, mingi stressi rikkas periood on ja... Pärast pikka tööpäeva tahad mõelda need väga keerulisi lahendusi välja, kuidas mingisugust tööstust üles ehitada. Ja noh, ega ei mõtle, ma näen, aha, nad tahavad mingi kooki. Siis ma mõtlen, okei, et ma siis sain aru, kuidas see töötab, et sul on eri retseptide jaoks eri asju vaja ja sa saad farmida erinevaid asju ja nii edasi. Peale stressirikas tööpäeva linnavalitsuses tuled mängid natuke Against the Stormi. Mm-hmm. Või siis tuled tehasest mängid Factoriot ja siuksid asju. Täpselt. Ja nii edasi ja nii edasi. Pärast tööd mängustuudios, kus sa ehitad uusi videomänge, lähed mängima Video Game Tycooni näiteks. Mm-hmm. See on see game teeb simulator. Yeah. Kirurg tuleb, see võtab Surgeon Simulatori. Et... Mm-hmm. Lõpuks ometi sa virutab inspiratsiooniks. Haamriga ajusid sisse. Et jah, seda Against the Stormi ma pole mingi natuke aega mänginud, tegin väikse pausi, aga mul tuli meelde, no eriti nüüd, kui puhkus hakkab lõppema, on, ja siis ma ilmselt tulen tagasi selle mängu juurde, kui töö uuesti algab ja siis pärast tööpäeva mul ei ole aju jõudu mingit suuri asju mõelda, siis tahad lihtsalt ringi klikata ja kuulata mingit mussi või lihtsalt. Brain no work good. Exactly. Play against storm. Selge pilt, sellised mängud sel nädalal, uuel nädalal uued mängud, uued jutud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis level 1. Jeesus Kristus ei ole, see on teine aadress. youtube.com/1 Mida sa teed? Ma ei tea, youtube.com/level1EE. Seal on selline kena tore nupuga nagu join, sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ligipääsu bonus podcastile. Ning striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Teid on hästi palju, te olete hästi toredad. Ma ei tea, kuidas, ma ei leidnud viisi, kuidas mobiilist neid nimesid ette lugeda. Mobiilist ei saagi neid ette lugeda. No näed siis, küll aga ma mäletan väga hästi, et Donisium, Jumal 69, Lamao ja Jutlustaja X maksavad meile rohkem raha, seega nende nimed loen ette sel korral. Järgmisel korral loen kõikide nimed ette. Aitäh teile! Aitäh teile. YouTube'is on leitav Silent Hill The Short Message video ning streamid, mida Andri teeb, viimane oli siis Robin Hoodi oma. Level1.ee on aadress, kus te leiate Andri muljad Helldivers 2 kohta ja kui tahate vaadata Elden Ringi DLC pilte, siis need on ka seal olemas. Sinna tuleb ka Assembly Soome mänguürituse väike tekst Koskoleriga. Mm-hmm. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 4. märtsil Biomorph PC peale, natuke Metroidvania teile, ning 5. märtsil Expeditions a Modrunner game, absoluutselt kõikidele platformidele ja The Outlast Trials PC, PlayStation ja Xboxid 5. märtsil. Vot. Uudised või? Uudised, ma otsin parema selle linki, aga igatahes PlayStation teatas, et nemad liituvad ka selle pika ja nukra nimekirjaga, kus kuuluvad firmad, kes lasevad enda töötajad lahti. PlayStation umbes 900 töötajat eemaldab enda ridadest, mis moodustab umbes 8% nende üldisest tööjõust. Ja... Päris 900 töötajat 8%. Ehk siis need on päris palju. Kus 10 000 inimest on siis mm-hmm. PlayStationis kokku, mm-hmm. studiotes. Ja. Vähe tegelikult ju. Nad hindavad ümber seda, kuidas nad töötavad ja suurimaks kahju kannataks on tõenäoliselt PlayStation London studio, mis kuuldavasti panaks kinni. Sellest Jim Ryan saats mingi maili ka välja ja siis seal selles mailis oli kirja, et me nagu kaalume kõiki võimalusi, aga nagu see on suhteliselt 9% kindel, et kui sa juba ütled, et me võibolla paneme teid kinni, siis mis sul, kus su motivatsioon enam on, et tõenäoliselt pannakse kinni. Aga jah, kõik erinevad muud stuudiod saavad väiksemal viisil kannatada, aga mitte nii palju kui Londoni oma. Ja siis erinevad projekte pannakse ka järjest kinni ja siuksed on lood PlayStationi maailmas. No jah, oli pigem aja küsimus. Päris super. Ja. Sa hoidsid ikka päris kaua hoidsid inimesi.
No tist kuidagi nagu ei tahtnud selle esimese haibiga kaasa minna ja siis mõtlesin, et okei, et nagu, et kui me eraldi seisad selle teeme, siis äkki ei olda nii paha seda. Kui me teeme seda siis, kui Jim Ryani ametiaeg saab nagu ametlikult lõppu, saab otsa, hakkab lõppema, siis saame selle süü tema kaela veeretada. Ja läheb siis minema. Me läheb minema ja siis me ei oleme nagu neetud hea, et me oli, temast lahti saime. Meil oli halb boss. Oli aeg nagu vahetada boss. Ja... Aga huvitav on see, et see uudis tuli suht, mis üks-kaks nädalat pärast nende iga kvartaalse selle reporti, kus nad ütlesid, et tegelikult PS5 ei too nii palju sisse, nagu me tahaks ja bla bla bla. Ja nüüd ilmselt see on vastus sellele. Prognoos oli sitem, PlayStation 5 nagu ostetakse, aga lihtsalt ei osteta nii palju, kui nad tahavad. See mis need numbrid olid, et see rev... 9 miljardit oli vist see, kui palju raha nagu tuli PlayStationi sisse ja 600 miljonit oli see, kui palju raha nagu jäi neile pärast kõikide nende expense ja nii edasi. 600 miljonit. See pole 9 miljardit, mis nad siis... See on lumme kustant. See on 350 põhimõtteliselt. Arvastas 10 000 inimest... arvastades Ameerika palku, kus sul mingi... Ega see ma arvan, et see on nagu puhas kasum, mitte... Jah. Aga üks mäng maksab 200-300 miljonit nüüd. Aksionärid ei saa osta piisavalt uusi luksusvillasid. See on jah see teema, et nagu et aksionärid... Ja see on nagu see, mis on nukker. Et number infinitely go up, aga noh, ta ei saa ju igavesti... Kuidas? Igavesti kiiremini kasvada. Mm-hmm. Et sa saad teha nii, et sa kasvad samal tempol. Sa saad teha, et sa oled samal tasemel, mis on nagu sustainable, aga sa ei taha nii, et eksponentsiaalne kasv see ei ole. Aksionärid on nagu, mis mõttes siin nagu number kahaneb? Mida vittu? Mul on nagu 17 autoliisingud. Mis te arvate, et ma pean nagu mõned neist canceldama? Et kas te olete debiilikud või? Mul on ju vaja juurde ehitada suvekodu, kus on 18 magamistuba. Mm-hmm. Ja. Üks maja veel Valensiasse palun. Vähe. Teete nalle siin, Jeesus Kristus. Asi on tõsin. Ma ju lubasin. Ma lubasin lastele. Neil niike on ainult 3 iPhone'i mõlemal. Aga mündi teisel pool on positiivne asjalu, et PSVR 2 jõuab võib-olla PC peale sel aastal. Ootan. See, kus juures võiks isegi tuus olla. Paned juhtme järgi ja mängid arvutis paari aga sellega võtta tekib USB-C. Seal tekib probleeme. Kas... Ja, küsimus. Nüüd mitu küsimust on selle kohta minul vähemalt. Ma kuulsin kuskil, et noh, jällegi kuulu jutud, veidike soola peale, särgid värgid. Aga, et see PSVR 2 tugi PC-le tähendab vaid seda, et sa saad mängida seal PlayStationi mänge streamingu kaudu. Okei, siis on mõtetu ju. Ja, ega aga... just see point oli ju selles, et sa pääsed läbi PlayStation VR ligi siis nendele mängudele, mis muidu on ainult arvuti peal. See oli see point ju. Täpselt. Ma lugesin selle PlayStationi blogi läbi mitu korda ja ma otsisin mingit, konksu. Aga ei olnud. Nad ütlesid... nagu sa ütlesid puhtalt, et me tahame anda ligipääsu rohkematele mängudele läbi PC integreerituse. Nii et võib-olla need kuulukad, mis ma kuulsin, on lihtsalt nagu hirsei. Ja see sool oli nagu ega lisa. No mõtlesin, et meie ei tee sellega midagi, pohe. Aga mul tekib siis ikkagi küsimus selle USB-C liidese kohta, sest et minul on siis ma ei tea, mitu aastat vana ema plaat, ütleme, et ta on kõige võimsam tolle aja kohta, aga et suhteliselt vana juba. Ja selles mõttes, et mina pidin väga palju tööd nägema selle kallal, et ma saaksin USB-C monitori oma lisaks panna. Eks siis ma pean sellele veel eraldi voolu näiteks andma monitorile. Et kuidas suudab, need kaasaegsed läpakad, kus sul on see USB port on ja et sellest ma saan aru, aga tegelikult lauarvutid ei ole veel seal maal, kus sa saad läbi USB-C nii palju ära toita ja pilti ka saata sinna. Läbi USB saada? Tavalise? Läbi USB tavaline minu mõttes ei näitagi pilti sulle. Ainult USB-C ees on see protokoll sees. Võib-olla,
sest PlayStation 5 ilmselt oli arendatud sellega, selle mõttega ka, et see VR sinna juurde panna alguses, nii et võib-olla neil on see kast, nagu sa räägid, nagu oli base väär ühel. Sa saad, saad mingi tongli kaasost. Yeah. No, siis ilmselt see on nagu see tongli peale. Tongel kus sa siis ala lükkadki mingi HDMI ja USB-C ja mingid asjad lükkad järgi, aga siis sa kuidagi, minust nagu PlayStation VR 2 töötabki konsooli peal nii lahedalt, see on üks USB-C juhe, sa lükkad selle konsooli järgi ja sul ongi kõik. Konsooli põhimõtte ongi teha nagu lihtsamaks. Ja siis sa ostad endale PS4 2, sa ostad endale PS5 ja siis läbi PS5 tuleb see juhe, mis sa paned arvutile taha. Liiga. Tõsi, ma arvan. Et siis tuleb tegelikult välja, et meil on PlayStationisse HDMI auk ei ole mitte HDMI out, vaid on ka HDMI in. Ja PS5 ongi see kuredi box, mis seal vahel on. See huub. Meil PlayStation müüb nii vähe, aga meil on idee. Aga siis tuleb, et te saate seda kasutada ka millekski muuks, saate ükskõik, mida siia läbi ühendada, niimoodi läbi selle teksteleri. Jaa. See varbi. Nagu, ma hakkasin kohe selle peale mõtlema, et kuidas sa siis seda teed ja siis tegelikult okei, juhtmepaksus, eks on. Et mina sain oma lahuarvuti, et selle asja lõpuks niimoodi tööle oligi, et mul USB-C-ga, see vist oligi ehk esimese põlgkonna need ema plaadid, kus siis tulid need, et saad USB-C-s saata pilt välja, siis sa lükkad displayboardist graafikakaardit, võtad eraldi väikse displayboardi juhtma ja lükkad selle ema plaadile, siis on üks kindel aukus, on see TP-in ja siis seal kõrval olevad siis USB-C auku saad sa kasutada, et kui ma sealt võtan otse ja teda kasutan ilma, et ma arutiga väga tööteeks, siis on fine. Mm-hmm. Aga kohe, kui ma renderdan või mingit asja teen, siis mul hakkab sa monitor flickerima täiega. Okay. Ongi sellele, et mul on üks USB-C, monitor on kaks USB-C auku, et siis üks juhe on siis nagu pildi jaoks ja teine siis lihtsalt annab poolu talle. No, sest kuidas enamus uusi monitored töötavad näiteks kontorites? Et sul on ainult üks juhe, mida sa paned arvuti sisse ja see nii laeb kui ka annab pilti. Mm-hmm. Et mul tööl on näiteks no, nii. Aga selle jaoks sul ongi see, et ju need blokid eraldi. Ei, ilma blokita. Et noh, vähemalt nagu Macil on see pass-through niimoodi nii targalt tehtud, et sul Mac nagu laeb oma laadijaga. Ah, ei oota, ma ütlen midagi valesti. Sa laed oma arvuti läbi monitori. Jah. Mm-hmm. Vastupidi, et sul monitor on ühendatud pistikuga, läbi pistiku seinaga ja siis üks USB-C kaabel läheb monitorist arvutisse ja arvuti saab nii pilti kui ka laadimist läbi monitori. Okay. See, ma sain vist sinust täiesti valesti aru praegu. sinu probleemist. Miks ei käi kõik lihtsalt läbi ühe kaabli? Kus sa oma probleemist olest ära said? Et sa tahtsid, et su monitor oleks nii, saaks nii elektrit kui ka pilti läbi ühe kaabli, kas ma sain õigesti aru? Jah, USB-C monitor, mis see näiteks läpakal saab. Jah, aga lauarvutiga on palju raskem, eriti kui sul on mingi vanemad sorti maaplaat. See oligi see minu point, et kuidas sa siis kasutad seda. Jah, noh. See, no, ma vaatan sinna, sest seal on see karp, see PSVR kahe karp on ju. Seal on kaks displayd, OLED-i, mis OLED-id tegelikult võtavad vähem elektrit, aga nad on väga suure resolutsiooniga. 4K vähem. Sul tracking asjad ju käivad ka sealt. Ja tracking asjad ja kõik asjad tegelikult on nagu vajab rohkem elektrit kui tavaline, ma arvan, ema plaat annaks, et see peab. Ma arvan, tuleb karp. Ilmselt tuleb karp, ja ma ei suutnud kuidagi nagu seda karbi loogikat välja mõelda, aga selles mõttes ilmselt, jah, ma ei näe ka muud kui rente. See eest, kas on ju mingit moderid või mingit vabatahtlikud, kes püüavad praegu seda PSVR 2 arvutile sa saad seda teatud tüüpi AMD kaartidele järgi panna, kus on mingisugusest vanast X-ajast on graafikakaardi külles USB-C auk. Ja siis sa saad sinna ja siis sa saad põhimõtteliselt moodida, aga siis sul ei tööta mitte miski muu, vaid sa saadki põhimõtteliselt kasutada seda kui monitori. Mm-hmm. Okei. Okay. Seda mul on. Aga see ongi see, et see on teatud põlgkonna AMD kaartidel oli. No, Nvidia oli ka 2000 seeria, kui meeksi. Oli USB-C, seal oli mingi üks HDMI, 2DP-d või 3DP-d ja siis üks pisike USB-C ja siis nad võtsid selle ära. See oli siis, kui oli kogu see VR boom, Oculus 2 tuli ja oli mingid HP-l, Acer-il, Asusel,
mis iganes need Windows Mixed Reality, see oli erinevad headsetid, mis olid ka nagu odavad ja head tegelikult. Ja siis nad tegid seda USB-C-t, aga siis pärast enam ei teinud. Aga isegi kui peab mingi soitaja eest ostma karpi juurde, aga siis lõpuks... Aga no selle juhul võid juba PS5 kasta, nagu mis see paar sõtti siia siin. Siis MetaQuest 3 on juba sama hind. Jah, täpselt. Kuigi PSVR 2 on parem kui MetaQuest 3, sest parem reso ja parem ja OLED. OLED on lihtsalt nagu minu jaoks jällegi, võib-olla teiste jaoks nii oluline ei ole, minu jaoks on nagu absoluutselt. Täna saab panna siia sassi näes MetaQuesti ja siis poop emoji. Ise oled. Tegelikult MetaQuest 3 ei ole kunagi proovinud. Isegi kahte. Mina olen kahte proovinud, aga ma ise mõtlen praegu kolme peale, sest et mul on vaja koju mängu asju. Mida vanemad on mehed, seda kallimad on mängu asjad. Jah. Ja mugavuse poolest ka oleks nagu huvitav võrrelda, et ma olen kuulnud, et nii PSVR 1 kui ka 2 on mugavuse poolest lihtsalt kordades parem. Aga mind huvitab see, ma tean, et MetaQuest 3 hand tracking pidi olema väga hea, või nagu see sõrmede tracking just, et seda ju siuksid asja PlayStation üldse ei ole. Jumal teab. Ei ole ju. Sest muidu ma oleks, siis tegelikult peaks ju mänge ka olema, mis seda toetab. Ütleme ausalt, kui palju on PSVR 2 mänge praegu. Väga vähe ja kohe kindlasti on üks mäng, mis seal puudu Bootstrap Island, Eestis tehtud VR mäng. Jah, kallis Rein, too see PlayStationi peale, me tahame ka mängida. Teistest konsoolidest veel siin värskelt saate lindistuse ajal toimus üks Pokemon, mis ta on nüüd, Pokemon Company mingi kuredi, Pokemon Presents on selle ametlik nimi ja live streami, kus kuulutati välja Pokemon Legends Z kuni A Z kriips A Z to A mis nad tähestiku on ma ei tea, mis see tähendab nad lähevad ajast see on järg Arkeusele põhimõtteliselt uues regioonis ja sama põhimõtte peal 2025 Tõenäoliselt on oodata äärmist kvaliteeti, fantastilist tehnilist saavutust ja kohe kindlasti mitte koledat ja katkist mängu. Nagu ikka. Tuleb Palworld 2 põhimõtteliselt. N64 graafika põhimõtteliselt, jah. Põhimõtteliselt Palworld võttis nüüd pigem juba Arkeusest kui põhiseere mängudest. No vaatab, kas Pokemon Company suudab midagi õppida sellest... Spoiler, ei! Vot siis need olid uudised Suicide Squad tegi alla igasugust arvestust tulemused, aga see ei ole mingi uudis kelle jaoks oleks üllatav olnud investorite jaoks ma arvan, et sinu 23 liisingut, what the fuck ma arvan, et sinu, kui see oleks lugenud uudiseid ja oleks lihtsalt seda mängu mänginud, siis oleks, et aga see on ju okei mäng, mis mõttes on mis halvasti. Kui ma ei oleks sotsiaalmeedias üldse kunagi, siis see loginud. Kui sa Twitterit kasutaks. Kui ma Twitterit kasutaks, siis mõtled, et damn, nagu mitte midagi ei ole negatiivselt näinud, välja arvatud mõned artiklid igal pool. No ma arvan, et see oleks võinud olla hea mäng, kui see lõpeks mingi hetku. Võib-olla pärast seda 4-5 missiooni tüüpi, mis seal on, et sa teeksid need ära ja no, kui see oleks rohkem fokuseeritud, sest see, no, live service model lihtsalt muudab kõik need missiooni disainid ühe samasuguseks selle pärast, et see on nagu lihtsalt. Mis on 4-5 tüüpi missiooni tüüpi? Jah, see on tüüpi, jah. Muidu oleks jumala fun, nagu see moment ja nagu see gunplay on fun, aga lihtsalt, et sa ei viitsi seda kogu aeg ühte sama asja teha. Ja graafika ka, ju need näo ilmejad ja kõik need asjad. Ilus värviline, ilus vaadata. Need olid uudist. Kes ei tahaks ka Batmani ära tappa. Kogu aeg. Ma käisin nädalavahetusel Helsingis, seal avati suuke videomängupaar nagu Super Barrio ja ilmselt mängutöö külastajatele on teada, Dylan Brooda, see wrestler, avas siis selle ja siis ma läksin sinna avahumisele, reegelt tore oli. Sain 7 eurost ilma alkoholit õlut osta, ühe ülend õnneks Brooda ostis mulle. Ja siis, mis ma tassin selle kohta rääkida, et okei, mul on need pildid, mis ma panen üles varsti, aga et siis nagu räägime Broodaga selles baarist, siis ütleb, et jah, tead Andrit, Nintendo Finland
helistas mulle siin paar päeva tagasi ja küsis, et noh, nime pärast vä. Ja siis tal oli, ei, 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 ma ise alguses arvasin ka, aga tegelikult tahad üritusse korraldada. Siis ta kuskilt, minust meie Discordis käis ka läbi, et noh, et okei, et nagu Nintendo teadatud kohtusse kaeva ja et mingi siuke paar vä. Loomulikult, noh, advokaadid. Ega see väga, seal ei ole seda, kuredi ma... puuta punkti vist, jah? Ei ole, ei ole, jah. Aga selles mõttes, et sõike tore koht on ja samal ajal ka see oli külastatud Helsingis sõikest landpartit nagu Assembly siis ilma minu kogeluseta. Ja tegemist on siis Soome ühe legendaarsema videomängu üritusega, mida korraldatakse 90. alates. Ta on nagu hästi imbunud Soome videomängu kultuuri, eks siis on nagu üks demo tseeni alguspunkte, kui te teate, siis tegelikult kogu Soome mängutööstus eksisteeribki tänu sellele demo tseenile, et mingid tüübid tulid ja ehitasid ise nädala vahetusega mängumootori on. Ja siis minu kogemus kokkuvõtta selle ürituse kohta on see, et ma olen siukest ürituste jaoks liiga vana selles kontekstis, et kui ma lähen üritusele, see võiks nagu videomängu üritus olla, siis ma tahan, et minule pakutakse meelelahutust. Aga see on selline üritus, kus sa lähed ise tegema endale meelelahutust, eks siis sa võtad arvuti kaasa ja passid seal lännis lihtsalt. Eks siis siukest muud tulen, istun maha, vaatan, mis teised teevad seda asja nagu praktiliselt jõudki. Vana inimestel mitte midagi. Jah. Mõtetu. Mm-hmm. Jeesus Kristus. Võt, Borderlandsi trailerit vaatasid või? Nüüd on trailer väljas. Eile vaatasin. Mis mulje oli? Selles mõttes, et kas te olete seda Dungeons and Dragons filmi näinud? Mulle see meeldis. Ja, pigem kiidetakse. Ja, aga see film kuks läbi ju täiesti. Ja ma kuidagi mul... Selle ei olnud erilist ju seda kuridi promo. No, see lihtsalt tuli... Keegi ei öelnud, et see tuli ja siis ta läks. Ühesõnaga, minu jaoks see film natukene meenutab, või see trailer natuke meenutas seda filmi, aga minu ainus probleem on see, et Handsome Jack pole üldse handsome. Kas ta on seal? Kas see paha seal ei olnud, kes sa näidati see, kellel see jänese mokk on? Kas ta ei peaks Handsome Jack olema? Ei, Handsome... No, what the fuck? Ei, ma ei pannud üldse seda. See tüüp, võta lahti trailer. Ma nägin seda nägu, ma ei saanud aru, kes see on. Kas siis peab olema Handsome Jack? Ma arvan küll. Okay. Kes ta teine saab olla? Siis ma arvan, et meie praegune arusaamatus suht seletab selle nagu, kuidas see trailer suutis meile ära seletada, mis üldse toimuma hakkab. Oota, ma ei ole veel seal. Ma nägin mingi typical white guy. Ma mõtlesin, kes see on. Mul ei tulnud isegi pähe, et see võib olla Handsome Jack, aga see nagu... See make up sense praegu on. Kes see teine saab olla? Ma ei tea, mingi suur pahur. Paha mees. Number 34. Borderlandis uus. Screen Rant ütleb. Ma ei näinud. While the first movie focuses on other villains. Aha. Sest nad teevad ju cinematic universe sinna. Sa ei pane kohe kuridi esimese paugu kui Handsome Jacki. Kes see siis nagu see... Nagu... Mingi suvaline jörn. Steve Johnson. Okay, sest mina arvasin küll, et on Handsome Jack. Ja siis ma mõtlesin, et ta ei ole üldse ilus. Ma arvan, nad näitaksid, et tal oleks vaata see nägu peale liimitud või kuidagi. Aga seal ei olnud aru saadav. Ja seda ei olnud tõesti. Aga nagu ma arvan, et see on siuke ajuvahe. Eli Roth's Borderlands movie has found its villain. See on aastas 2021 muidugi. Edgar Ramirez will play a character named Atlas, who's described as a business titan and arms manufacturer and most powerful person in the universe. Okei. Okay. Mm-hmm. No võt siis. Siis on minu möödapanek. Oh, jumal tänatud. Aga ma arvan, et ta nagu mängufännidele töötab teistele võib-olla mitte nii väga, aga tervikuna lähed vaatad kinos ära ja rohkem ei mõtle selle peale. See on ikka kuredi eriline ülbus, kui sa nagu tuled traileriga välja, siis ütled, jah, me teeme Cinematic Universe, nagu lappakotte. Sa ei tea, et see esimene film üldse hea on. Ja see on ju, meil on ju Assassin's Creed, Warcraft, Hitman. Kõik Hitman, Max Hitman. Payne, Max Payne on oli või? Jaa, aga nagu Assassin's Creed Warcrafti mõlemad olid ju tegelikult kirjutatud triloogiatena ja me ei näe teist ja kolmandat osa sellepärast, et esimesed osad olid nii pasad. Ärge tehke äkki niimoodi. No jah, et nagu, et vaata, tee üks terviklik asja, siis see on päris hea, teeme teise terviklikku asja veel. Mitte see, et meil on cliffhanger lõpus, peate seda filmi käima 10 korda kinos vaatma. Ma räägin, Borderlandsi post-credit scene on Handsome Jack. Okei, Handsome Jack tease. Mm-hmm.
Oota, mingi kuri teil loll nali oli veel, mis, mis seal raudselt võib olla. Igates ma ei tea. Selle ma panen kirja, et Handsome Jacki teaser on post-kreditis. Õrritaja. Õrritaja. Õrriti. Ok. Tavai, selline oli tänane saade. Kohtume teiega juba uuel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.